Tanemmirt a Yasuɛ ɣef lbaraka-k. Alléluia. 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 A Yasuɛ Lmasiḥ, sers-d afus-ik, leɛnaya-k, nneɛma-k. A Yasuɛ Lmasiḥ, ẓur-aɣ di lewqat-agi. A Yasuɛ Lmasiḥ. A Yasuɛ Lmasiḥ, sers-d leɛnaya. Sers-d tazmert. Tanemmirt a Yasuɛ. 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 Isem n Yasuɛ Lmasiḥ yellan nnig akk yismawen. Isem n Yasuɛ Lmasiḥ nnig akk yismawen. Akken i s-yehwa isem-is, Ṛebbi-t, neɣ ṛṛuḥ i k-yeṭṭfen, neɣ lehlak i kem-yeṭṭfen, isem n Yasuɛ Lmasiḥ yellan nnig akk yismawen. Alléluia, alléluia. Ṣafi 28 sna i yella akked Yasuɛ Lmasiḥ, ur ndimeɣ ara. Ur leɛmer d-mlaleɣ win iɣelben Yasuɛ Lmasiḥ. Ur leɛmer d-mlaleɣ win izeddigen, iqedsen, iṣfan am Yasuɛ Lmasiḥ. Ur leɛmer d-mlaleɣ win yettselliken am Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ yesɛa tazmert. Ma tɛerḍeḍ-d tudert-ik, ad tt-ibeddel. Ma tɛerḍeḍ-d twacult-ik, ad tt-ibeddel, ad tt-ibarek. Ma tɛerḍeḍ-d zzwaǧ-ik, ad t-iqɛed. Ma tɛerḍeḍ-d warraw-ik, ad ten-iqɛed. Ma tessawleḍ-as ɣef lehlak-ik, ad d-yas ad k-isseḥlu. Yasuɛ Lmasiḥ d amsellek, d Ameɣlal, d Illu, d win yemmuten ɣef umidag, ikcem s aẓekka, ass wis tlata iḥya-d, iɣleb lmut. Iḥya-d, iɣleb lmut Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, amin. Daymi ass-agi-ni, ayɣer neẓra belli ad neḥyu? Ayɣer neẓra ad neḥyu ass aneggaru? Axaṭer yella yiwen iḥya-d si gar lmeytin, d Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Yella yiwen anda teẓram akka ma ad neḥyu taggara. Waqila mi ara nemmet, ad ndispari kan, ad nruḥ ad ndispari. Xaṭi, yella yiwen immut, yeḥya-d. Amin, amin, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D ass-agi nettamen belli ma nemmut, ikines ad neḥyu ikines. Amin. Alléluia. Ad ittubarek yisem Umeɣlal. Ad ittubarek yisem Umeɣlal. Ad ittubarek yisem Umeɣlal Yasuɛ Lmasiḥ. Awal n Sidi Ṛebbi yesɛa tazmert i wakken ad ibeddel, ad k-ibeddel, ad kem-ibeddel. Awal n Sidi Ṛebbi yesɛa lbaraka, ad ɣ-tt-id-yessels s wacu? Mačči ad tettazzaleḍ ɣer wiyaḍ i wakken ad ẓẓallen fell-ak, neɣ ad tettazzaleḍ ɣer wiyaḍ i wakken ad k-xedmen lḥerz, i wakken ad iɛass ɣef uxxam-ik, neɣ ad tḥejbeḍ tameɣra-nnek, neɣ kul yiwen, kul yiwet. Mi yesɛa Yasuɛ Lmasiḥ i tudert-is, d win i d taseddarit-ines. Tesɛiḍ tazmert di Yasuɛ Lmasiḥ. Tesɛiḍ taseddarit di Yasuɛ Lmasiḥ. Tesɛiḍ tawaṣra di Yasuɛ Lmasiḥ. Daymi awal n Sidi Ṛebbi yessidir. Ass-agi ma ad nferreq akka awal n Sidi Ṛebbi, ad t-neqbel i tudert-nneɣ, ad nẓall s-yes, ad ɣ-ifk tudert, ad ɣ-ibeddel. Ad ɣ-ibeddel. Nekk asmi umneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ, aṭas i yi-d-iqqaren, keččini mačči d winna nessen akkenni, mačči d Muḥend-nni nessen. Mačči d winna nessen akkenni, keččini d wayeḍ. Awal n Sidi Ṛebbi d win ara ɣ-d-iẓuren ass-a i wakken ad ɣ-ibeddel. Awal n Sidi Ṛebbi d win ara ɣ-d-iẓuren ass-agi i wakken ad ikkes kra n lqid, ad yerẓ kra n deɛwessu i d-izreɛ cciṭan i tudert-nneɣ. Iseɛsuren mi ara k-walin, mi ara kem-walin, ur k-ttaɛqalen ara, ur kem-ttaɛqalen ara. Ad s-inin wagini d wayeḍ nniḍen, tagini d tayeḍ nniḍen. D'ailleurs, ssmana iɛeddan nesla-d i Yaɛbis, Jabet, yenna-yas i Ṛebbi, oh, a Sidi Ṛebbi, lukan ay tbarkeḍ, ad tessewsɛeḍ tilisa-inu, ad yili ufus-ik ɣef tudert-iw. Ay tekkseḍ si ccer, neɣ ay tekkseḍ di lhemm i wakken ur ttsuffriɣ ara. Sidi Ṛebbi yebɣa-as i wakken ad ɣ-d-ikkes i lhemm, Sidi Ṛebbi yebɣa-as i wakken ad ɣ-d-ikkes di ddeɛwessu, Sidi Ṛebbi yebɣa-as i wakken ad ɣ-d-irfed deg lefḍel n anda nella, ad ɣ-d-ikkes akkagi. Yebɣa ad ɣ-d-ikkes daɣen di ddnubat n anda nettɛici i wakken ad ɣ-yerfed, ad ɣ-d-issali, ad ɣ-issizdeg, ad ɣ-irfed wiyaḍ nniḍen. Ur nettɣimi ara d aklan-nni kan n ddnub, d aklan-nni kan n lecyax, d aklan-nni kan iderwicen. Meɛna yal yiwen deg-neɣ s tezmert n Sidi Ṛebbi ad yuɣal d ilelli ass-agi. Yal yiwet ad tuɣal d tilellit s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ama d ayen yellan dagi, ama d ayen i ɣ-d-ittḥessisen, Ṛebbi yebɣa ad ɣ-ibeddel, Ṛebbi yebɣa ad ɣ-ibarek. Ṛebbi yebɣa ad ɣ-yawi ar zdat, ur nettɣimi ara kan ɣer deffir. Akka ur d-nniɣ kra n win yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, kra n tin yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, mi ara imuqel ar deffir, ad iẓer ansa d-iffeɣ. Mi ara t-id-walin wiyaḍ nniḍen daɣen, ad s-inin, mačči d winna nessen zik, kečči, wagi d wayeḍ nniḍen. Wagi d Muḥend-nni nniḍen, tagi d Faḍma-nni nniḍen, tagi, wagi d wayeḍ nniḍen akk. Lliɣ zik ad tsekkireɣ lkif, ur ssineɣ ara Ṛebbi, ur ssineɣ ara imawlan-iw, ur ssineɣ ara tawacult-iw, ulac acu ssneɣ. Asmi i yi-d-iẓur Sidi Ṛebbi, fetḥent-d wallen-iw, découvriɣ-d ziɣ illa Ṛebbi, ziɣ illa baba, ziɣ tella yemma, ziɣ llan watmaten-iw, ziɣ abrid-agi tebɛeɣ akkagi diri-t, lmut i yi-yettawin. Ayen i yi-d-fkan, ma d ddwa, ma d likaci, ma d lkif, ma, ad s-iniɣ drus, rnut-iyi-d, drus, rnut-iyi-d. Ulac acu ixeddem wagi, ulac acu ixeddem, drus, rnut-iyi-d. Meɛna asmi ssneɣ Sidi Ṛebbi, akken i s-yenna Jabet dagi, yenna-yas, a Sidi Ṛebbi, lukan ay tbarkeḍ, akken d-nwala lḥedd-nni iɛeddan, yenna-yas, ad t-id-ɣreɣ akkagi s tṛumit, Jabet a prononcé cette prière. Jabet inṭeq s tẓallit-agi, yenna-yas, Dieu d'Israël, donne-moi ta bénédiction. A Ṛebbi n Isṛayil, teẓram wa d Isṛayil neɣ xaṭi? D Yeɛqub. Abraham, Isaac, Jacob. Abraham yesɛa-d Isaac, Isaac yesɛa-d Jacob. Jacob, mi t-iburek Ṛebbi, acu i s-yexdem? Ibeddel-as isem. Yerra-t Isṛayil. Isṛayil, lmeɛna-s, win akken i nnuɣen d yimdanen d Ṛebbi yeɣleb. Win, neɣ, dagi ad iqqaren, c'est le prince de Dieu, le prince avec Dieu, Isṛayil. Ibeddel-as Ṛebbi isem, axaṭer iburek-it. Umbeɛd dagi Jabet, acu i s-yenna? A Ṛebbi n Isṛayil, a Ṛebbi yettbaraken, barek-iyi, beddel tudert-iw. Alors, Yaɛbis, yenna-yas i Sidi Ṛebbi, beddel tudert-iw. Nwala-d Yaɛbis, mi yessuter i Ṛebbi, nekkni nessutur s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, mi yessuter i Ṛebbi n Isṛayil, mi yessuter i Yasuɛ Lmasiḥ, a Yasuɛ Lmasiḥ, barek-iyi. A Yasuɛ Lmasiḥ, beddel tudert-iw. A Yasuɛ Lmasiḥ, sers-d afus-ik fell-i. Nwala belli tbeddel tudert-is. Jabet ixeddem yiwen ccɣel, yebda-d yiwen ccɣel, yebda-d yiwen uxeddim, d acu-t? D taẓallit. Yekmasa yiwet l'activité i ibeddlen akk tudert-is. Yekmasa yiwen uxeddim, ibeddel akk, iɛawed-as akk lsas i tudert-is. Axeddim-agi neɣ l'activité-agi nezmer akk ad nekcem deg-s ass-agi. D acu-t? D taẓallit. Mačči d taẓallit kan akkagi, d lferḍ akken i d-nenna. Yenna-k Jabet invoqua, issawel-as i Ṛebbi n Isṛayil. Issawel-as, a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad k-waliɣ. A Sidi Ṛebbi, bɣiɣ i wakken ad tserseḍ afus-ik. A Sidi Ṛebbi, anda telliḍ? Anda telliḍ ur k-walaɣ ara i tudert-iw? Ula d kečči, ula d kemmini ass-agi, kerref tagecrirt zdat-s, siwel-as. Alors Jabet ikcem, neɣ ikmasa yiwen ccɣel, anda ikmasa ɣas issawal i Sidi Ṛebbi, issutur-as i wakken, as-iqqar a Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad k-waliɣ. Mačči d Ṛebbi-nni kan n ddyana, mačči d Ṛebbi-nni kan iwumi nettẓalla ur neẓri ara anda yella, nettraǧu ass-nni aneggaru i melmi ara d-yas, neɣ i melmi ara t-nemlil wakken ad ɣ-iḥaseb. Xaṭi, teqqar Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad k-waliɣ ass-agi-ni. Bɣiɣ ad waliɣ afus-ik i tudert-iw ass-agi-ni. Anda telliḍ a Sidi Ṛebbi? Barek-iyi. Alors, tameddit-agi, acu bɣiɣ ad partagiɣ tikkelt iɛeddan, nehder-d rapidement akkagi, yenna-as, barek-iyi, ad yili ufus-ik ɣef tudert-iw. Ad tessuseɣ tilisa-inu, ad yili ufus-ik ɣef tudert-iw, i wakken ur ttsufriɣ ara. Barek-iyi, ssewseɛ tilisa-inu, ad yili ufus-ik ɣef tudert-iw, i wakken ur ttsufriɣ ara. Meɛna bɣiɣ ass-agi i wakken ad nehder akka ciṭuḥ ɣef lbaraka. Acu d lbaraka? Acu d lbaraka? Alors, lbaraka di la Bible, isem-is Iɛebraniyen, neɣ s l'hébreu, xaṭer s l'hébreu i yettwakteb Lɛehd Aqdim, am taɛrabt, baraka. Baraka, baraka. S tɛibranit, isem-is s legrek qqaren-as eulogia, presque d yiwen lmeɛna i sɛan. S tlatinit qqaren-as benedicere, lmeɛna-s ad d-tiniḍ ayen yelhan, ad tesfilteḍ ayen yelhan. Meɛna s tɛibranit yettruḥu akter n tlatinit ar zdat, mačči kan ad d-tiniḍ ayen yelhan, axaṭer s tlatinit, mi tura s tlatinit, ma ad d-tiniḍ bénédiction s tlatinit neɣ s trumit, am wakken d amenni. Ad tmenniḍ ad tbeddleḍ, ad tmenniḍ ad trebḥeḍ, c'est un vœu, c'est un souhait. Meɛna s tɛibranit, iɛedda akkin umenni, iɛedda akkin am wakken ad tmenniḍ neɣ ad tesfilteḍ, iɛedda akkin. Ccɣel ad teṭṭfeḍ s ufus-ik, ilaq ad, s tɛibranit, d lbaraka, am wakken d lḥaǧa, c'est un manteau ad telseḍ. Am wakken d lḥaǧa ad tetteddu akid-k, am wakken d lḥaǧa yeddren. Lbaraka-agi, en réalité, d la présence du Saint-Esprit. D tiltin n Ṛṛuḥ Iqedsen i tudert-nneɣ. D tiltin n Yasuɛ Lmasiḥ i tudert-nneɣ. D Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yeččuren tudert-nneɣ. Yettili yid-neɣ. Lhiba-s tettili yid-neɣ. Tiltin-is tettili yid-neɣ. Ma ad teẓriḍ a Sidi Ṛebbi, barek-iyi, barek lecɣal-iw. A Ṛebbi, anda ruḥeɣ, bɣiɣ lbaraka-k ad teddu akid-i. Bɣiɣ ad lseɣ lbaraka-k am ubernus. Anda truḥeḍ? Twalam abernus, ukan amek i s-nettak azal, ma d isli ad s-selsen abernus, ma d lministr ad s-selsen abernus, ma d lprésident ad s-selsen abernus, yettban-d, ma ad ilḥu, yesɛa lhiba. Neɣ tameṭṭut taksiwt lfuḍa, tesɛa lhiba. Alors, lbaraka, ad tt-id-nwali di la Bible, nniɣ-d tɛedda akkin umenni. Mačči a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k ma lukan ad yi-tbarkeḍ, neɣ ssarameɣ, ssarameɣ lukan ad ḥluɣ, ssarameɣ lukan ad ttubarkeɣ. Bɣiɣ, ssarameɣ-ak lukan ad tbeddel tudert-ik, netta ulac acu i d-iṭṭaleb. Meɛna, ad nwali lbaraka di tlata wudmawen-is. Udem amezwaru, c'est un revêtement spirituel. Ccɣel akka d-nniɣ d lbaraka tetteddu yid-k, tu es condamné à réussir. Ẓriɣ belli cciṭan ma ad isers, ma ad izzi fell-ak, s iseḥḥaren, s iseflawen-is, s ddyanat-is, tu es condamné à l'échec. Nna tikkelt-agi ɛeddan, anda tt-tzerɛeḍ teqqur. Aya truḥeḍ ad tt-txedmeḍ, yettṛeyisi ara, tu es condamné à l'échec. Axaṭer aql-ak ddaw leɛnaya n cciṭan, aql-ak ddaw leɛnaya n ddyana, aql-ak ddaw leɛnaya n iderwicen, iseḥḥaren, ddaw leɛnaya n imukan ɛlayen, ddaw leɛnaya iseflawen, idammen, idammen-nni fkan akk-nni fell-ak. Meɛna, Yeɛqub asmi yessuter lbaraka n Ṛebbi n Isṛayil, yenna-as a Sidi Ṛebbi, sels-iyi-d neɣ dote-iyi, efk-iyi-d llebsa-agi-nni n ṛṛuḥ-is, wacu je suis condamné à réussir. Ma yili Yasuɛ Lmasiḥ yid-k, tu es condamné à réussir. Ilaq ad tṛeyyiseḍ. Ilaq ad tekkreḍ ɣef yiḍarren-ik, axaṭer ad teẓreḍ belli yessers-ak-d tazmert-is, yessers-d afus-ik ɣef tudert-ik, anda truḥeḍ, d netta ara yezwiren zdat-k. Ad tuɣaleḍ ad twaliḍ iman-ik ad txeddmeḍ leḥwayeǧ ur n-tessineḍ ara zik. D ṣṣeḥ neɣ xaṭi? Ma tili lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef tudert-ik, ɣef tudert-im, ad tuɣaleḍ ad twaliḍ iman-ik txeddmeḍ leḥwayeǧ, naturellement ur tessineḍ ara ad txedmeḍ. Naturellement ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ. Ad tɛeqleḍ u ad teẓreḍ belli d Ṛebbi i ixeddmen annect-agi i tudert-ik. Ad tɛeqleḍ ad teẓreḍ belli d Ṛebbi i ibeddlen annect-agi i tudert-ik. Axaṭer telsiḍ-tt. Ad tesɛuḍ des compétences d tijdidin, ad tesɛuḍ tazmert d tajdidt, ad tesɛuḍ des aptitudes neɣ les dons, tukciwin akkagi surnaturelles, ad d-tafeḍ iman-ik akken, ad d-tafeḍ iman-ik akken neqqar, am akken d aferfir i tettferfir. Alléluia. Acḥal iberdan, ad truḥeḍ ad txedmeḍ lḥaǧa ur tettreyisi ara, meɛna akken ad tessutreḍ lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tessutreḍ i Yasuɛ Lmasiḥ ad yili tudert-ik s Ṛṛuḥ-ik Iqedsen, ad tafeḍ ẓẓerb-nni, tettafeḍ toujours, tawwurt-nni tettafeḍ toujours teɣleq. Ma truḥeḍ s lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, s tẓallit n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tafeḍ tawwurt-nni teldi-d. Amek ur neẓri ara. Amen. Ad tafeḍ iman-ik txeddmeḍ leḥwayeǧ zik ur tessineḍ ara, zik ur tezmireḍ ara. Ad tesɛuḍ la capacité à réussir. Ẓriɣ belli llan imdanen ayen xedmen ur rebbḥen ara deg-s. Ad investin idrimen akter akk n wiyaḍ nniḍen, wiyaḍ nniḍen akk ad réussir nitni xaṭi. Axaṭer tettabaɛ-iten ddeɛwessu. Meɛna akka mjabat, as-nenna mjabat, di leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, sers-iyi-d abernus-agi-nni n lbaraka, sers-iyi-d tazmert-agi, le revêtement-agi n Yasuɛ Lmasiḥ, ddel-iyi-d s Yasuɛ Lmasiḥ, ṣṣer-iyi-d s Yasuɛ Lmasiḥ. D ayen ɛaceɣ nekkini, kkreɣ-d di twacult tmeqqer, i 16 yid-neɣ, yemma d taderwict, jeddi d aderwic, setti d taderwict, ɛemti d taderwict, d iderwicen akk. Ttasen-d akk lɛibad ɣur-neɣ i wakken ad awin ddwa, netta nekkni nehlek. Nehlek akteṛ-nsen akk. Nxeddem ur nerbiḥ ara, nxeddem ur nelsi ara, ur nečči ara. Meɛna asmi d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, amen, asmi d-yusa Yasuɛ Lmasiḥ, tudert-nneɣ tbeddel s ugeṭṭar. Alléluia. Am akken Ṛebbi yeṭṭef-aɣ-d akkagi, nekk mačči ar din ad nḥum, ṛwaḥut sya, ibeddel-aɣ akkagi, nuɣal nufa-d iman-nneɣ nettcayl akka, ur neẓri ara acu yeḍran, personnellement ur ẓriɣ ara acu yeḍran. Ẓriɣ kan belli lliɣ ukessar, ukessar, lliɣ deg yiɣden, lliɣ di ṭṭlam, lliɣ mmuteɣ. Ufiɣ-d iman-iw ddreɣ, ufiɣ-d iman-iw tudert-iw tbeddel, axxam-nneɣ ibeddel, kullec ibeddel. Nwehhem. Acḥal sya yemma teqqar, wala ad ḥebseɣ ur ttzuruɣ ara. Neɣ akka, après ad tehlek, après tout le temps tirga, tout le temps tirga. À chaque fois ad targu, ad tini ass-agi usan-d iqjan, atan di sɛa truḥ ad teṭṭeggar lmelḥ, usan-d ileɣman, ass-agi ad truḥ ad teṭṭeggar lmelḥ. Lǧiran akk d iɛdawen-is, axaṭer wagi ḥedd mi d-iḥcekkulen, tagi ur tḥemmel ara, wagi yettṣabuṭi arraw-iw, wagi, wagi. Meɛna asmi nessuter lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef tudert-nneɣ, Sidi Ṛebbi sburr-aɣ-d s lbaraka-agi, sburr-aɣ-d s umanṭu-agi, c'est un manteau n twaṣra, n lbaraka. Nwala tudert-nneɣ amek tettbeddil, tudert-nneɣ amek Ṛebbi yettbeddil-itt akka, tmanifesti-d. Ṛebbi ad d-imanifesti neɣ ad d-isbeggen lehhu-ines ar ɣur-k. Ad tuɣaleḍ ad twaliḍ Ṛebbi yelha. Tettargimem Ṛebbi zik neɣ uqbel ad tamnem? Ayen i wen-d-iḍran, ass-a ad targimem. Ma d tifdent-ik, d kečč ara yewten tifdent-ik a tewwurt neɣ ar walbeɛḍ n medden, ass-a. Ayen yellan ad s-nesbibbi Ṛebbi. Ayen yellan ad nergem Ṛebbi. Meɛna, ma tili, ma suter lbaraka n Yasuɛ ɣef tudert-ik, non seulement ad k-d-isels un manteau, ad k-d-isels abernus n lbaraka, n leɛnaya, n twaṣra, meɛna ad twaliḍ lehhu-ines akked la faveur-ines. La faveur, bien, la faveur s teqbaylit, d leɛnaya, d lemzeyya. Ad twaliḍ lemzeyya akked lehhu n Sidi Ṛebbi ɣef tudert-ik. Ad twaliḍ Ṛebbi acḥal yelha. Ad twaliḍ, ad d-manifesti akka, ad d-tban. Ad d-tban i tudert-ik personnellement. Ad twaliḍ, ad twaliḍ i tudert-ik keččini. Meɛna daɣen ad tt-id-walin ula d wiyaḍ nniḍen. Mačči d keččini kan ad tt-id-walin. Ad tt-id-walin ula d wiyaḍ nniḍen. Keččini ad tettwaliḍ akka belli d ṣṣeḥ. Ay, beddleɣ. Ay, ad ttnerniɣ, ad ttaẓeɣ, ad twaliḍ, Ṛebbi yelha. Ṛebbi yelha, Ṛebbi ihḍer-iyi-d, Ṛebbi yefteḥ lmux-iw, Ṛebbi. Umbeɛd wiyaḍ nniḍen daɣen ad ttwalin d leflani wihin. Nekk imeddukal-iw akk qqaren-d, ur k-neɛqil ara, mačči d keččini. Axaṭer ad d-inin, ya ad nruḥ ad nesker, akka ad dduɣ akid-sen, ad ttessun, nekkini ad ttwaliɣ pourtant zik ur ttessun, amek ttessuɣ akid-sen. Ad ttkeyyifen akk lkif, nekk ad ten-ttwaliɣ akid-sen, qqareɣ acu xeddmen. Ay ttmuddun akka, zik ttprofitin akk. Ad d-asen ad profitin, ma ad swen, ad keyfen. Meɛna asmi yiwen s Lmasiḥ, nihni d-ttasen ttawin-iyi-d, ax ad tkeyfen. Iserreḥ-iyi Ṛebbi, Ṛebbi iburek-iyi. Iserreḥ-iyi. Cfiɣ i tikkelt-nni, xali, baba-s n Nɛima, ɣas akka ulac-itt da. Akken kan yumen s Lmasiḥ, dɣa yenna-k, tura keččini d tamezduɣt n Ṛṛuḥ Iqedsen, ha? Win ara yedditarwin, neɣ win ara yessegrirben, ara ihudden tamezduɣt n Ṛṛuḥ Iqedsen, Ṛebbi ad t-ihudd. Nniɣ-as nekk d tamezduɣt n Ṛṛuḥ Iqedsen. Nniɣ-as ṣafi, ilaq ur ttkeyyifeɣ ara, ur ttcummuɣ ara, yenna-k xaṭi, kečč d tamezduɣt n Ṛṛuḥ Iqedsen, ilaq i sya akk sawen ad tbeddleḍ tudert-ik, ad tessizedgeḍ tudert-ik, lǧessa-inek mačči inek, d tamezduɣt n Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi. Ẓram ayen akk sliɣ ad ṭṭixreɣ, i ccufat-agi akk, lehyuf-agi akk, ur zmireɣ ara. Meɛna ass-nni mi sliɣ i ṣṣut-agi, Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yekcem-d ul-iw, yeččur tudert-iw, à l'instant même, kullec yeṭṭaxer. Am netta, uqbel ad ṭṭseɣ, ilaq ad sweɣ, ad keyyfeɣ, neɣ ass-nni tudert-iw tbeddel complètement. Ruḥ ad nejmaɛ direct uxxam, ur ffiɣeɣ ara lqahwa. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ, agad-nni akk ttkeyyifen, agad-nni akk ttwaliɣ-ten akka ttkeyyifen, nekk ur iyi-d-ihwa, nekk ur bɣiɣ ara, yerẓa, kerheɣ-t, ttwaliɣ-t d aɛdaw-iw, ttwaliɣ-t d ssem, ttwaliɣ-t. Alors Sidi Ṛebbi, ad twaliḍ lehhu-ines i tudert-ik, ad twaliḍ lehhu-ines i tudert-ik, ad twaliḍ lemzeyya-s i tudert-ik, rnu wiyaḍ nniḍen ad d-walin daɣ. Yenna, qqaren-as, L'Éternel a fait pour nous de grandes choses, di Psaume 126. Mi akkenni At Isṛayil ruḥen d imerhan ar Babilun, di Psaume 126, ihedder-d, iqqar-d, mi d-nuɣal si Babilun, mi ɣ-d-yewwi Ṛebbi si Babilun, nettwali iman-nneɣ, newhem deg wayen ixdem Sidi Ṛebbi i tudert-nneɣ. Wa meqqer cwiya le psaume-agi, mebla ma neɣra-t-id akk. Meɛna iqqar kan newhem. L'Éternel a fait de nous de grandes choses. Wiyaḍ nniḍen daɣen qqaren-as, Ṛebbi yexdem yis-sen lecɣal d timeqqranin. Safi, mačči d keččini kan ara iwalin la faveur de Dieu i tudert-ik, meɛna ad tt-id-walin ula d wiyaḍ. Ihi lḥaǧa tamezwarut, Ṛebbi ad ak-issels lbaraka am ubeṛnus. Lḥaǧa tis snat, ad twaliḍ lehhu-ines akked lemzeyya-s i tudert-ik, rnu ad tt-id-walin wiyaḍ nniḍen. Meɛna daɣen, ad twaliḍ l'épanouissement, le développement, le progrès. Ad twaliḍ tudert-ik vraiment ad tettbeddil. Rnu ad tissineḍ ad tessiwleḍ i lbaraka ɣer tudert-ik. Ad tissineḍ ad tessiwleḍ i le progrès, i unnerni, i temɣer ɣer tudert-ik. Tura ma nettẓalla akken, nessawal, ad kem-ibarek Ṛebbi, ad k-ibarek Ṛebbi. Ssawaleɣ i lbaraka i wakken ad d-tas ɣef tudert-ik. Ssawaleɣ i lbaraka i wakken ad d-tas ar ɣur-k. Ihi, wa nuɣal tagi ciṭuḥ ar deffir, xaṭer ɛeddaɣ ɣef wawal, ad nruḥ ar Deutéronome. Asmekti ixef 28. Ad nɣer kra n tseddarin dagi. Tiseddart tis snat, xas meqqer ciṭuḥ, mi bɣiɣ ad t-id-nɣer, wa d-nini amin. Voici les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton partage. Anta d lbarakat ara d-yersen fell-ak, yerna ad tesɛuḍ d amur. Lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel ton Dieu. Mi ara s-taɣeḍ awal i Umeɣlal Illu-inek. Tu seras béni dans la ville, tu seras béni dans les champs. Amen. Ad tettubarkeḍ di temdint, ad tettubarkeḍ deg yigran-inek. Le fruit de tes entrailles, le fruit de ton sol, le fruit de tes troupeaux. Ad tettubarkeḍ di lfakya-inek, deg iẓerman-inek. Amen. Ad tettubarkeḍ di lɣellat-inek, amen, di lɣella n wakal-inek, amen, di lɣella iɣersiwen-ik neɣ lmal-ik. Amen. Les portes de ton gros et de ton menu bétail, toutes ces choses seront bénies. Amen. Lmal-ik amecṭuḥ, lmal-ik ameqqran, wigi irkelli ad ttubarken. Amen. Ta corbeille et ta huche seront bénies. Aqrab-ik akked uḍellaɛ-inek neɣ tackart-ik ad tettubarek. Amen. Tu seras béni dans ton arrivée. Neɣ ad tettubarkeḍ deg waggaḍ-inek. Tu seras béni dans ton départ. Ad tettubarkeḍ di ṛṛwaḥ-inek, di tuɣalin-inek. Amen. L'Éternel te donnera la victoire sur tes ennemis qui s'élèveront contre toi. Ameɣlal Sidi Ṛebbi ad k-d-ifk tazmert, aɣlab ɣef yiɛdawen-ik ad d-kkren mgal-ik. Amen. Ils sortiront contre toi par un seul chemin et ils s'enfuiront devant toi par sept chemins. Ad d-asen ɣur-k deg yiwen n ubrid, meɛna ad rewlen i sebɛa iberdan, ad mferzwaren. L'Éternel, c'est kan i tagi, taseddart-agi tis tmanya, win yebɣan ad tt-itrasi, win yebɣan ad yecfu fell-as, win yebɣan. L'Éternel ordonnera la bénédiction d'être avec toi dans tes greniers et dans toutes tes entreprises. Sidi Ṛebbi ad s-yamer i lbaraka. Ad s-yini a lbaraka ers-d, a lbaraka arwaḥ. À les entreprises. L'Éternel ordonnera la bénédiction d'être avec toi. Ameɣlal ad s-yamer i lbaraka wakken ad tili yid-k deg ikufan-ik, di lecɣal-ik merra, di les entreprises-inek. Il te bénira dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Ad k-ibarek deg wakal-nni ad k-d-yefk, neɣ di tmurt-nni ara k-d-yefk. Tu seras pour l'Éternel un peuple saint. Ad tiliḍ d agdud iqedsen i Sidi Ṛebbi. Il te l'a juré lorsque tu observeras les commandements de l'Éternel ton Dieu et que tu marcheras dans ses voies. Igull-ak ad k-ibarek, ma d agla tḥesseḍ i ṣṣut-is, ma d agla tesliḍ i lumurat-is, ma d agla telḥiḍ deg ubrid-is, ad k-iqqar, nekkini ad k-barkeɣ. Amin. Tous les peuples verront que tu es appelé du nom de l'Éternel. Et ils te craindront. Igduden akk ad walin belli yella yisem n Ṛebbi ɣef tudert-ik, rna ad k-tthaben, ad k-ttuggaden. Amin. Alléluia. Ad d-iban yisem n Sidi Ṛebbi ɣef tudert-ik. Igduden akk ad walin isem n Sidi Ṛebbi ɣef tudert-ik. Igduden akk ad s-inin, wihin d mmi-s n Yasuɛ Lmasiḥ. Akken qqaren arraw n Ɛisa. Mi keččini d mmi-s n Yasuɛ Lmasiḥ, keččini d mmi-s n Sidi Ṛebbi, yettwandeh yisem-is ɣef tudert-ik. L'Éternel te comblera de biens et multipliera le fruit de tes entrailles. Sidi Ṛebbi ad k-iččar d lehhu-ines, ad k-iččar d ṛṛeḥma-ines, rnu ad ibarek neɣ ad isseqwu, ad issefti lɣella n tɛebbuḍt-inek. Le fruit de tes troupeaux, lɣella n lmal-ik. Le fruit de ton sol, lɣella n wakal-ik, dans le pays que l'Éternel a juré à tes pères de te donner. Ar wakal-nni neɣ tmurt-nni i yeggul Ṛebbi ur tt-ifk i imawlan-ik. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor. Amin. Ameɣlal ad k-d-ifteḥ lkenz-nni-ines neɣ agerruj-nni-ines lɛali. Mačči d awal kan, mačči d awal kan, d awal n Sidi Ṛebbi. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor, le ciel, pour envoyer à ton pays la pluie en son temps, et pour bénir tout le travail de tes mains. Ad ifteḥ igenwan i wakken ad d-ismir ageffur ɣef tkerza-inek, ɣef wayen ara txedmeḍ, ɣef ccɣel ifassen-ik. Tu prêteras à beaucoup de nations et tu n'emprunteras point. Ad tettarḍaleḍ i wiyaḍ nniḍen, meɛna keččini ur tettarḍaleḍ ara. Anwa d yenna dagi mazal yettɛici ddaw n ukridi n ddeɛwessu? Tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad nẓall i wakken ad ikfu ukridi ɣef tudert-ik, ɣef tudert-ik, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭer iqqar Sidi Ṛebbi, ad k-d-ifteḥ son bon trésor. Mačči n'importe quel trésor, meɛna iqqar son bon trésor. Iqqar keččini ad tettarḍaleḍ i waṭas n tmura, meɛna keččini ur tettarḍaleḍ ara ar ɣur-sen. Keččini ad sen-tmuddeḍ, meɛna ur tettḥwiǧiḍ ara wakken ad d-terḍleḍ ar ɣur-sen. Daymi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad nesseḥbes ama fell-ak, fell-am, ɣef twaculin-nneɣ, ad nesseḥbes ddeɛwessu-agi n ṭṭlaba s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tekfu ṭṭlaba ɣef uqerruy-ik, ɣef twacult-ik, ɣef tudert-ik, deg yisem n Yasuɛ. Ad tekfu ṭṭlaba ɣef l'entreprise-inek, ad tekfu ṭṭlaba di ccɣel-ik, deg yisem n Yasuɛ. D kečč ara yettarḍalen, meɛna ur tettarḍaleḍ ara. D kečč ara yettarḍalen i waṭas, meɛna ur tettarḍaleḍ ara, s yisem n Yasuɛ. L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. Sidi Ṛebbi ad k-yerr d aqerruy, mačči d taseṭṭa. Sidi Ṛebbi ad k-yerr d amezwaru, mačči d aneggaru. L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. Tu seras toujours en haut et tu ne seras jamais en bas lorsque tu obéiras au commandement de l'Éternel, ton Dieu. Ad tiliḍ toujours uksawen, ur tettiliḍ ara ukessar, mi ara taɣeḍ awal i Sidi Ṛebbi. Ad tiliḍ toujours uksawen, ur tettiliḍ ara ukessar, mi ara taɣeḍ awal i Sidi Ṛebbi. Ad tiliḍ toujours uksawen, mačči ukessar, mi ara taɣeḍ awal i Sidi Ṛebbi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. Sidi Ṛebbi ad k-yerr d aqerru, mačči d taseṭṭa. Sidi Ṛebbi ad k-yerr d amezwaru, mačči d aneggaru. Sidi Ṛebbi ad k-yerr uksawen, mačči ukessar. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Tu ne seras jamais en bas. Ur tettiliḍ ara jamais ad tiliḍ ukessar. Mi ara taɣeḍ awal i Sidi Ṛebbi, mi ara taɣeḍ awal n Linǧil, mi ara taɣeḍ awal n Yasuɛ Lmasiḥ. Et que tu ne détourneras ni à droite ni à gauche de tous les commandements. Ur tettezziḍ ni ar tama tayeffust ni ar tama tazelmaḍt ɣef lewṣayat n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ass-agi ad k-iḥrez i wakken ur tettruḥuḍ ni à gauche ni à droite. Sidi Ṛebbi ass-agi ad k-iḥrez i wakken ur tettecceḍ ara, wakken ur tettbeɛɛadeḍ ara fell-as. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ ad ittubarek yisem Umeɣlal, ad ittubarek yisem Umeɣlal. Nenna-d taneqqiṭ-agi tis tlata, ad twaliḍ l'épanouissement i tudert-ik, ad twaliḍ abeddel, ad twaliḍ anerni, ad twaliḍ tiwwura fetḥent-d i tudert-ik, axaṭer Ameɣlal yella akked-k, axaṭer Ameɣlal yefteḥ-ak-d tawwurt, axaṭer Ameɣlal yumer-as i lbaraka ɣef tudert-ik. Lbaraka-agi tezmer ad tt-nal yiwen, yiwet, tezmer ad tt-nal tarbaɛt, tezmer ad tt-nal tamezgida, tezmer ad tt-nal tawacult, tezmer ad d-ters ɣef tmurt kamel. Nettwali mkul ass-agi-nni, nebɛed ɣef Sidi Ṛebbi. Nebɛed ɣef Sidi Ṛebbi, ad d-hedreɣ ɣef tmurt-nneɣ, nebɛed ɣef Ṛebbi. Ẓriɣ n'importe qui dagi diwen, n'importe quelle personne dagi, ma truḥeḍ ɣer tmurt, llan kra qqaren-d nezmer ad nsupporti kan 3 eyyam uqbel ad d-nerr. Yella win yeqqimen 2 smanat yeqqar, 2 smanat nesɛedda-tent-id bessif. Yella ṭṭiq, yella lmerḍ, yella igenni yeɣleq. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Ur nelha ara, ur nettesf ara, ur nezdig ara. Meɛna nniɛma n Sidi Ṛebbi ma ɛedda. Lbaraka n Sidi Ṛebbi ad d-ters ad tbeddel kullec. Lbaraka n Sidi Ṛebbi ad d-ters ɣef, ad d-ters fell-aneɣ individuellement, ad d-ters ɣef legrup-nneɣ, ad d-ters ɣef twaculin-nneɣ, ad d-ters ɣef tmurt-nneɣ daɣen. Axaṭer Ṛebbi yebɣa ad ibeddel, Ṛebbi yebɣa wakken ad yili le progrès i tudert-nneɣ. Lukan anda yella Ṛebbi, lukan nessin Ṛebbi, lukan nettabaɛ Ṛebbi, neẓra tamurt-nneɣ ad tbeddel, tawacult-nneɣ ad tbeddel, nekkni ad nbeddel, tamezgida-nneɣ ad tbeddel, kullec ad ibeddel. Alors, ilaq ad nḥerz annect-agi, ad nnuṭi annect-agi belli lbaraka n Sidi Ṛebbi, mi ara d-tas, aṭas n lecɣal ara ibeddel. Lbaraka n Sidi Ṛebbi ma ad d-ters ɣef tudert-ik, lbaraka n Sidi Ṛebbi ma ad d-tas ɣef twacult-ik, ma ad d-tas ɣef tmurt-ik, ɣef l'entreprise-ik, ɣef tmezgida-ik, aṭas n leḥwayeǧ ara ibeddel. Même la qualité de vie ad tbeddel. Même la qualité-nni n tudert amek ara tidireḍ ad tbeddel. Ad yesɛu lmakla ma ad teččeḍ ad tesɛu lbenna. Tiɣimit ma teqqimeḍ akked twacult ad tesɛu lbenna. Axeddim ma truḥeḍ ar lxedma ad truḥeḍ tettɣenniḍ ad d-tuɣaleḍ tettɣenniḍ. Ad truḥeḍ tferḥeḍ ad d-tuɣaleḍ tferḥeḍ. La qualité de vie-nni ad tbeddel. Meɛna ma yella ulac Ṛebbi tudert, la qualité de vie-nni ulac-itt. Ad teččeḍ s lhemm, ad teṭṭseḍ s lhemm, ad tekkreḍ s lhemm, ad truḥeḍ axeddim s lhemm, ad txedmeḍ s lhemm, ad teffɣeḍ s lhemm. Ulac transport, yeǧǧa-yi transport, ad txedmeḍ, ad txedmeḍ ɣef transport. Ad txedmeḍ i wakken ad txedmeḍ, mačči i wakken ad tɛiceḍ, ad txedmeḍ i wakken ad txedmeḍ, i wakken ad txedmeḍ, i wakken ad tesserɣeḍ kan d ṛṛuḥ di tuɣalin. Meɛna ma tili lbaraka, tettili la qualité de vie. Lbaraka-nni tettbeddil tudert. Xas s ciṭuḥ, s ciṭuḥ, ur d-heddreɣ ara ɣef ssɛaya yiwen yesɛa. Xaṭer la qualité de vie, tzemreḍ ad tesɛuḍ akk ddunit. Meɛna la qualité de vie ulac-itt. Ulac la qualité. Ulac. Tesɛiḍ kullec. Tikeryas, ixxamen, tettvoyajiḍ aniɣer i k-yehwa, melmi k-yehwa, mais ulac la qualité de vie. Ur tesɛi, tudert-nni ur tesɛi ara ssqi. Tudert-nni ur tettubarek ara. Mačči matériellement kan, axaṭer dans toutes les dimensions, Ṛebbi ma k-ibarek dans toutes les dimensions, k-ibarek, lbaraka akken s-qqaren multiplier, lbaraka, s ṭṭaqa, s waṭas, s tuget, s waṭas. Dans tous les domaines. Même ma ad d-neṭqeḍ, lɛibad ad k-ḥessen. Asin win ma ad d-neṭq, ma ad d-neṭq wihin, ma ad d-neṭq tihin, tettak-d les solutions, tettak-d les solutions. Tella ddwa deg imeslayen-is. La présence-nni kan, ma tiliḍ deg walbeɛḍ imukan, ad tẓalleḍ, ad tesseḥmiḍ Ṛebbi, ad tiliḍ deg walbeɛḍ imukan, ad tḥusseḍ l'atmosphère-nni déjà tbeddel. Quand il descend, l'atmosphère change. Ma yili tudert, même l'atmosphère-nni ad tbeddel. Ad tili la qualité de vie, ad tili lbaraka mačči matériel kan, xaṭer llan kra qqaren-ak, suter ara lbaraka, suter, ḥewwes kan, nenna-t-id déjà, ḥewwes kan ɣef Ṛebbi, ad k-id-isel tẓalla Sidi Ṛebbi ibarek-iyi, ad iɣil as-yini tettḥewwiseḍ kan iṣurdiyen, tettḥewwiseḍ kan tirabḥin. Wacu ara k-xedmen iṣurdiyen, wacu ara k-xedmen ssɛaya, wacu ara k-xedmen ixxamen, wacu ara k-xedmen upaspuṛ azeggaɣ, neɣ apaspuṛ azegzaw, ulac. Ma ulac Yasuɛ Lmasiḥ i tudert-ik, ma ulac leslak, ma ulac Ṛṛuḥ Iqedsen i tudert-ik, Muɛic lbaraka-agi n Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-ik, sɛu ayen tebɣiḍ. Ad tesɛuḍ idrimen, meɛna tout le temps thelkeḍ, tout le temps tetqellqeḍ, tout le temps tettugadeḍ ɣef idrimen-nni-inek. Ad tɣileḍ ma tesɛiḍ aṭas n idrimen, ad k-protégin, ma tesɛiḍ aṭas n cci, ad k-protégin. Netta ad tuɣaleḍ d keččini ara yettɛassan fell-asen, mačči d nitni yettɛassan fell-ak. Meɛna lbaraka n Sidi Ṛebbi tɣennu, akken teqqar, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, ne la fait suivre d'aucun chagrin. D lbaraka n Sidi Ṛebbi i iɣennun, ur tt-id-yestabaɛ ara s lhemm. Alors, ur tt-id-yestabaɛ ara s leɛtab, s lhemm. Daymi, lbaraka mačči d ssɛaya kan, mačči d idrimen kan, meɛna c'est un tout, c'est un manteau. Nenna-d d abernus. D abernus n leɛnaya, anda teddiḍ tettubarkeḍ. Ama tesɛiḍ ama ur tesɛiḍ ara. La qualité de vie ad tbeddel ama tesɛiḍ ama ur tesɛiḍ ara. Daɣen nenna-d ad twaliḍ lehhu n Sidi Ṛebbi akked lemzeyya-s i tudert-ik. Ad tleḥḥuḍ ad fetḥent tewwura. Axaṭer lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ tella ɣef tudert-ik. Ur ttasem ara ma twalaḍ albaɛḍ yesɛa, ur ttasem ara ma twalaḍ albaɛḍ yettvoyaji, ileḥḥu akka. Axaṭer aṭas i yettruḥun i iderwicen, i yettruḥun ar ssadat, i yettruḥun ar yimdanen, i wakken ad xedmen iḥeckulen, ad xedmen ssḥur, ad xedmen i wakken ad reyusin les affaires-nsen, i wakken ad sɛun idrimen, i wakken ad zewǧen akked leflantiya, akked leflani, i wakken netta après toujours tudert-nsen tɣelli, tḥebbes, toujours yeṭṭerḍu, toujours yettili un déclin, toujours d akessar. Daymi wen-d-nniɣ, ilaq ara yiwen ad yasem deg walbaɛḍ, neɣ ad s-iqqar wali wihin, wali kan wihin. Xaṭer tzemreḍ ad twaliḍ akk yiwen ad tɣileḍ yettubarek, yesɛa, yefreḥ, yezga yettaḍsa, yiwwas kan ad tesleḍ, ah, yessuicidi. Ah, atan i la psychiatrie. Ah, atan, axaṭer mačči d cci i d, xaṭer llan akka yettruḥun iderwicen i wakken ad rebḥen, i wakken ad xedmen les affaires, i wakken. Ad nibeddi akk lecɣal-agi, iyya ad nqerreb ar Sidi Ṛebbi, ad nessuter i Ṛebbi akken ad ɣ-ibarek, ad nessuter i Ṛebbi akken ad ɣ-ibeddel. Aṭas i irebḥen ttfinansin iqettalen, ttfinansin imakaren, ttfinansin les terroristes, xeddmen siwa ayen n dir, mačči d lbaraka. Mačči d lbaraka. Xaṭer lbaraka d ayen nniḍen. La qualité de vie change, ad tbeddel la qualité de vie-inek. Lbaraka-nni ad tuɣal palpable, ad tuɣal ad tt-tennaleḍ. Lbaraka n tidet, ad tɛiceḍ akked-s, ad tɛiceḍ deg-s. Ad tili visible. Ad tuɣal les résultats i tudert-ik. Anda tbujaḍ llan les résultats. La bénédiction commence par des paroles, tikwal, par des paroles, tikwal ad neqqim akka kan nettẓalla. Sidi Ṛebbi, ceggeɛ-d lbaraka-k. A Sidi Ṛebbi, tumreḍ lbaraka ad tili ɣef tudert-iw. A Sidi Ṛebbi, tneṭqeḍ s lbaraka fell-i. Ad ṭṭfeɣ les versets bibliques, ad ten-ɣreɣ, ad ten-ɣreɣ, ad ten-proclamiɣ. Meɛna après lbaraka-nni ad tuɣal visible. Tettkumaṣi toujours d awal, tettkumaṣi d les proclamations, meɛna tettuɣal visible, tettuɣal netttuci-tt. Tettkumaṣi d awal, tettuɣal netttuci-tt. Am akken Ṛebbi yenna-yas ad d-tili tafat, tella-d tafat. Lqaɛa teffeɣ-d seg waman, teffeɣ-d lqaɛa seg waman. Yumeṛ-asen i waman i wakken ad d-fken lḥut, fkan-d lḥut. Ula d nekkni daɣen, s imeslayen-nneɣ, ad nenṭeq s lbaraka, ad nendeh s lbaraka, ad tkumaṣi si des paroles, d les proclamations, meɛna ad tuɣal ad tesɛu l'effet. Ad tesɛu l'effet, ad nenṭeq s lbaraka, ad teḍru. Ad nessuter i Ṛebbi, ad nendeh s lbaraka, ad teḍru. Donc, ad nwali Yeɛqub. Yeɛqub, mi d-iruḥ ɣur-s, mi iruḥ ɣer baba-s plutôt, ɣer Isḥaq. Iruḥ ɣer Isḥaq, tura mačči yexdem. Yesla kan, xaṭer déjà yewwi-as i gma-s le droit d'aînesse, lḥeqq umenzu. Ṣafi, imi s-yewwi lḥeqq umenzu, ṣafi, lbal-is netta, ilaq d netta ara yettubarken, xaṭer yewwi lḥeqq umenzu. Ulamek tezzenzeḍ i lḥeqq umenzu, meɛna Ad iruḥ win nniḍen, ad iruḥ, ad truḥeḍ ad k-ibarek baba, xaṭi wwiɣ lḥeqq umenzu, ṣafi, din kan i yettubarek. Agad ur neẓri ara ciṭ la Bible akka acu bɣa ad d-iniɣ, di l'Ancien Testament, toujours amenzu, d netta i ma ad yeǧǧ baba-s lbaraka, ad indeh s lbaraka fell-as, ad yessers ifassen-is fell-as, ad t-ibarek, umbeɛd ad yawi nnefs n wayen yesɛa baba-s. Ma après ayetma-s akk ad awin nnefs-nni nniḍen. Ayɣer? Xaṭer d netta i d-iṭṭfen lbaraka-nni n baba-s. D netta i yesɛan, qqaren-as lḥeqq umenzu. Umbeɛd Yeɛqub, Abraham, aṭas n tlawin i yesɛa, aṭas n dderya i yesɛa. Meɛna iburek Isḥaq, yeǧǧa-as-d kullec i Isḥaq. Isḥaq daɣen asmi yuɣal d amɣar, yedderɣel, yeqreb ad yemmet, yeǧǧa-as-d kullec i Yeɛqub. Wacu nniḍen wwin nnefs, Yeɛqub weḥd-s yewwi nnefs, axaṭer d amenzu. Meɛna, mi iruḥ Yeɛqub, Isḥaq i wakken ad t-ibarek. Iruḥ, yelsa akk aglim n uqelwac, mi t-id-iṭṭef akka, yufa-t yesɛa cceɛr am gma-s, yesraḥ-it, yufa-t yettraḥ d lmal. Mbeɛd iburek-it, yefka-yas kul ṣṣenf n lbaraka. Ini-as tettubarkeḍ i lmal-ik, tettubarkeḍ deg uxeddim-ik, tettubarkeḍ deg kulci. Umbeɛd iruḥ. Asmi d-iwweḍ gma-s, iccew. Iccew, iruḥ ad d-iṣeyyed i wakken ixdem-as-d i baba-s, lmakla amek akken i tt-iḥemmel. Asmi d-iwweḍ, yenna-yas: "A baba, atan ihi wwiɣ-ak-d ad teččeḍ, i wakken tarwiḥt-ik ad iyi-tbarek." Yenna-yas: "Anwi yewwin lbaraka-nni? Tura i s-fkiɣ lbaraka i gma-k. Anwi yewwin ṣafi lbaraka-nni?" Est-ce que tebɣam ad tfehmem neɣ? Am akken d lḥaǧa yella wi tt-yewwin. Ça veut dire tella lbaraka dagi, meɛna d ayen fkiɣ-as-tt i gma-k. Dɣa yenna-yas ulac, ur d-teqqim ara kra n lbaraka ara d-fkeɣ, yenna-yas d ayen yewwi-tt gma-k. Et pourtant d imeslayen, yaxi d imeslayen. Meɛna yenna-yas ulac acu d-yeqqimen, d ayen yewwi-tt. Si lbaraka-nni yellan dagi yewwi-tt. Ikumaṣa yettru, ɣa yettḥellil, yettru, ɣas yeqqar, barek-iyi, ula d nekkini barek-iyi. Yenna-yas, bon, zemreɣ ad d-iniɣ imeslayen. Zemreɣ ad d-iniɣ imeslayen i k-barkeɣ. Meɛna abernus-nni, yewwi-t. Lbaraka-nni tzemreḍ ad tt-tennareḍ akkagi, ad tleḥḥuḍ yis, yewwi-tt Yeɛqub. Après acu s-yenna? Yenna-as, oui, mazal-iyi akka yiwet lbaraka, mais ad tɛiceḍ s ssif. Yenna-as, ad tɛiceḍ di ṣṣeḥra. Igenni-k ur d-ikkat ara deg-s ugeffur, lqaɛa-k ulac acu ara teẓẓuḍ, ad tɛiceḍ kan s ssif, ad tɛiceḍ s themmajit. Daymi lbaraka d lḥaǧa. Ad tɣileḍ d awal, meɛna tettuɣal d palpable, tettuɣal d ṣṣeḥ. Lukan nruḥ, Isaïe 51, ihedder-d akkagi ɣef Isaïe 51. Ihedder-d akka ɣef lbaraka, Isaïe 51, taseddart tis snat, yenna-k, porter le regard sur Rebbi, il a porté le regard sur Abraham, votre père, et sur Sarah, qui vous a enfanté, car lui seul, je l'ai appelé, je l'ai béni et multiplié. Yenna-as, muqel ta Abraham, burket, Ssawleɣ-as-d, yessawel-as-d, iburek-it yerna imultipliyi-t, yeččur-it d lbarakat. S umeslay kan. Ṛebbi, lukan nruḥ ɣer la Genèse 1, d tikkelt tamezwarut, lukan anda d-tettwabder wawal-agi lbaraka. Yenna-yas Ṛebbi, iburek-it, iburek Adem akked Ḥewwa, acu sen-yenna? Multipliez-vous, remplissez la terre. Dieu les bénit en disant, soyez féconds, multipliez et remplissez, et remplissez les eaux des mers et que les oiseaux multiplient sur la terre. Alors, Ṛebbi iburek-iten, yenna-yasen, ččaret lqaɛa, ketret, ččaret aman, ččaret igenni, ččaret kullec. Ṛebbi ur k-d-issutur ara ad txedmeḍ lḥaǧa ma d agla ur k-iburek ara. Ṛebbi ur k-d-issutur ara lḥaǧa ma ur k-d-ifki ara s wacu ara txedmeḍ. Issawel-aɣ-d Ṛebbi wakken ad neqdec, issawel-aɣ-d Ṛebbi wakken ad nexdem, meɛna ifka-yaɣ-d les outils, ifka-yaɣ-d Yasuɛ Lmasiḥ. Yefka-aɣ-d isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Yefka-aɣ-d lbaraka-agi, yefka-aɣ-d tazmert-agi. Yeqqar, multipliez-vous, multipliez-vous. Ṛebbi ad k-yekkipi qbel. Ṛebbi ad k-d-ifk llebsa. Ṛebbi ad k-d-ifk leslaḥ. Ṛebbi ad k-d-ifk isebbaḍen, ad k-d-ifk kullec, mbeɛd ad k-yini, ruḥ ad txedmeḍ tura. Ruḥ ad txedmeḍ tura. Aql-i fkiɣ-ak-d, ruḥ ad txedmeḍ. Ur k-id-tceggiɛ ara ifassen-ik d ilmawen, mbeɛd ad k-yini, ah, meɛna bɣiɣ ad waliɣ les résultats. Xaṭi, Ṛebbi iburek-aneɣ. Ṛebbi yumer s lbaraka ɣef tudert-nneɣ, yebɣa ad ɣ-ibarek, iburek-aɣ, yebɣa i wakken ad nexdem. Lbaraka, yeqqar Genèse 24:1, yeqqar, Abraham était béni en toutes choses. Ittubarek di mkul lḥaǧa. D tidet, nekkni deg wawal n Sidi Ṛebbi yeqqar, nettubarek s Yasuɛ Lmasiḥ deg yigenwan de toute bénédiction spirituelle. Meɛna daɣen Abraham yeqqar, ittubarek di mkul lḥaǧa. Ṛebbi iburek-it, isekter-as kullec, yesɛa kullec. D'ailleurs, Abraham, kra n wanda ara iruḥ, ittuqadar. Kra n wanda ara iruḥ, Ṛebbi yetteddu akked-s. Ma mi iruḥ, isem-is Abimalek, neɣ iruḥ ar Maṣer, xas akken agellid n Maṣer yebɣa ad t-iḥqer, Ṛebbi intervenir. Abimalek yebɣa ad t-iḥqer, Ṛebbi intervenir. Kra n wanda iruḥ, Ṛebbi yella akked-s, Ṛebbi intervenir, Ṛebbi iger-d afus-is. Après, mi d-iffeɣ, Abraham mi d-iffeɣ si Maṣer, iruḥ-d Ferɛun, ad s-ikkes neqqar tameṭṭut-is, ad t-iḥqer, Ṛebbi intervenir. Asmi yekker ad d-iruḥ, Ṛebbi yessehlek Ferɛun akked lɛesker-is akked ccɛeb-is, yenna-as i Abraham, ẓẓall fell-as, iẓẓul fell-as ḥlal. Après, Abraham acu yexdem? Yefka-yas-d akk lmal imeqqran, lmal amecṭuḥ, ddheb, lfeṭṭa, yeffeɣ-d i Sina, yettubarek di mkul lḥaǧa. Xaṭer Ṛebbi yella akked-s. Xaṭer Ṛebbi yella akked-s. Xaṭer xas ur s-issuter ara Ṛebbi lbaraka, meɛna Ṛebbi yenna-as, puisque tuɣeḍ-iyi awal, puisque tḥemmleḍ-iyi, puisque xtareɣ-k, ax ad k-d-fkeɣ lbaraka. Multidimensionnel, lbaraka multidimensionnel. Nekkni ass-agi ur nettɣimi ara kan. Wac acu nesɛa, wac acu nezmer, nehlek, ur nxeddem ara, ad neqqim kan, ssuter, ssuter i Ṛebbi, ad sṭebṭeb. Ama di ṣṣeḥḥa, ama di twacult, ama deg uxeddim, ama di leqdic, ama di les projets, di les finances. Mačči kan i tudert n ṛṛuḥ, d tidet nessutur tudert n ṛṛuḥ. A Sidi Ṛebbi, efk-aɣ-d les dons spirituels, efk-aɣ-d ad nprofitizi, efk-aɣ-d ad nehder en langue, efk-aɣ-d ad nbeccer, efk-aɣ-d i wakken ad neḥmed Ṛebbi, ad tili la présence de Dieu, ad tili, meɛna nebɣa daɣen lbaraka multidimensionnelle, ad tili di mkul lḥaǧa, di mkul lǧiha, deg uxeddim, di ṣṣeḥḥa, di twacult, deg uxxam, di lministère, di les projets, di les finances, di kulci. Neḥwaǧ a Sidi Ṛebbi lbaraka-inek, neḥwaǧ ad nwali afus-ik i tudert-nneɣ a Sidi Ṛebbi. Ur nettɣimi ara kan akka, ad nɣil kullec ad d-yas, meɛna, ya Ṛebbi yeẓra, mi yella wacu neḥwaǧ Ṛebbi yeẓra. Ṛebbi yeqqar, ad tettubarkeḍ di temdint, ad ternuḍ ad tettubarkeḍ di les champs, deg yigran-inek. Ma tzerɛeḍ lḥaǧa, ad d-tefk lɣella-ines. Ma teẓẓiḍ, ad twaliḍ lbaraka. Zeɛma nekkni, ad ttɛeddin lesnin, cfiɣ nekkini, ad neẓẓu akaju lbaṭaṭa d tameqqrant, ad d-nekkes akaju d tamecṭuḥt akkagi, nassin ikuja d tamecṭuḥt. Ayen teẓẓiḍ ulac acu ad d-yefk. Ad nettraǧu azemmur ad yaru, ulac, d afriwen kan i nettwali. Ṛebbi yebɣa ad ɣ-ibarek. Ṛebbi yebɣa ad naɣ awal-is, wa ɣ-ibarek. Ṛebbi yebɣa ad naɣ awal-is, ad tbeddel la qualité de vie, ad tbeddel tudert-nneɣ, ad tt-ipanwi, yebɣa ad tt-ibeddel. Mačči kan d ssɛaya, meɛna yebɣa ad ibeddel kullec. Yebɣa même mi ara neffeɣ akkagi, ata, ma neffeɣ akka berra, ad nwali lḥala tecbeḥ, ad nwali ayen akk aɣ-d-izzin, ad t-nwali yessefraḥ-aɣ. Axaṭer Ṛebbi yebɣa lbaraka multidimensionnelle, un rayon de bénédiction en action akka, un rayon. Anda ad nruḥ, ad ɣ-d-izzi Ṛebbi s lbarakat. Amen. Genèse 39:5. Non, Genèse 39:5. Dès que Potiphar l'eut établi sur sa maison et sur tout ce qu'il possédait, l'Éternel bénit la maison de l'Égyptien à cause de Joseph. Et la bénédiction de l'Éternel fut sur tout ce qui lui appartenait, soit à la maison, soit au champ. Umbeɛd Putifar acu yexdem? Yewwi-d Yusef, Yusef zzenzen-t d akli. Neɣ xaṭi? Baba-s isels-as taqendurt tareqmant, yurga belli ad s-sejden watmaten-is akken baba-s, yurga ad s-sejden itran, yurga. Meɛna ṭṭfen-t watmaten-is, cerrgen-as taqendurt-nni tareqmant, zzenzen-t d akli ar Maṣer, meɛna Ṛebbi yella akked-s. Inak mi t-yewwi Putifar, yessexdam-it d akli deg uxxam-nni-ines, Inak après Putifar ikumaṣi yettwali axxam-is, Putifar iwala. Axxam-is yettubarek. Yettubarek di berra, daxel, iqeddacen, lmal, iqjan, imcac, kullec yettubarek deg uxxam n Putifar. Putifar yettwali kullec yettubarek. Ccɣel ansa iɛedda Yusef, Tellement yella Ṛebbi yid-s, ansa iɛedda tella lbaraka. Alléluia. Alléluia. Amen. Kra n wayen ara yejjer ad irayusi, kra n wayen ara yexdem ad irayusi. Alléluia. Alors Ṛebbi yebɣa-yaɣ i wakken lbaraka-agi ula nekkni ad tili fell-aneɣ. Ad nwali l'arche, twalam, l'arche de l'Éternel. Asenduq-nni, yettmettilen tilkin n Sidi Ṛebbi, win yettwaxedmen s ddheb, anda akken i s-d-ihedder Ṛebbi i Musa. Twalam, usan-d les Philistins, asmi, yella Dawed dagi, usan-d les Philistins, xedmen, ṭṭrad akkagi, wwin-asen asenduq-nni. Sersen-t deg uxxam uṛebbit-nni-nsen, i qqaren Dagon. Umbeɛd, mi t-sersen din, mi ruḥen kan ṣṣbeḥ ad afen Dagon, ṛebbi-nni-nsen, iɣli-d. Iɣli-d ar lqaɛa, ad t-ddmen, ad t-rren. Azekka-nni, ad t-afen iɣli-d, kkes uqerruy-is, kksen ifassen-is, kksen, dɣa nnan-as, ɛiwed, nnan-as, après helken akk. Les Philistins helken akk, dɣa nnan-as, d ddeɛwessu, amek i s-qqaren, l'arche de l'alliance-agi-ni, d ddeɛwessu fell-aneɣ, ad t-nekkes akin, sagi muca issenger. Dɣa iruḥ David, yewwi-t-id. Meɛna deg ubrid, imḍer kan ciṭuḥ akka, iruḥ yiwen wakken ad t-id-iṭṭef, yeɣli yemmut, axaṭer, ccɣel, mačči akken i ilaq ad d-yawi asenduq-nni n tilkin n Sidi Ṛebbi, neɣ l'Arche de l'Alliance. Acu xedmen? Rran-d yiwet n taddart, axxam-agi qqaren-as Obad Idom, iga-t, rran-t ar din, yeqqim 3 mois. Asenduq-agi, anda tella tilkin n Sidi Ṛebbi, yeqqim 3 mois dinna. Dɣa yewweḍ-d lexbar David. Yenna-as, "Teẓriḍ neɣ xaṭi?" Obad Idom yettubarek deg wayen akk yesɛa. Yettubarek deg warraw-is, imcac-is, iqjan-is, izamaren-is, izgaren-is, kullec yettubarek, kullec yeǧǧuǧeg, kullec yelha. Yesla kan Dawed akken, ɛni-as, waxaṭer ad ruḥ ad d-awiɣ l'arche de l'alliance ar da, neɣ asenduq-nni n lemɛahda. Iruḥ s tazzla, yewwi-t-id, meɛna ur yexdim ara am tikkelt tamezwarut, tikkelt-agi mi t-id-yewwi, kul mi ara lḥun ciṭuḥ, Ad zlun asfel, wwin-t-id s ccḍeḥ, ceṭṭḥen, nnan-d David iddawar am ttubbit. Akka teqqarem tattubbit, la toupie. Iddawar, iceṭṭeḥ, iddawar akka. D'ailleurs, même ikkes lqecc-nni-ines ugellid, iceṭṭeḥ, yettṣuṭi ugellid, ɛemmi akka tameṭṭut-is tenna-yas, tḍall-d di ṭṭaq, tenna-yas, "Ur tessetḥaḍ ara, kečč d agellid, ad tceṭṭḥeḍ akken zdat wegdud-ik." Yenna-yas, "Nekkini zdat Sidi Ṛebbi, ur ttsusumeɣ ara, zdat Sidi Ṛebbi ad ferḥeɣ, ad ceḍḥeɣ." Amin. Alors, anda yella Sidi Ṛebbi, Ṛebbi yebɣa ad ɣ-ibarek deg bénédiction multidimensionnelle. Mačči di ṛṛuḥ kan i yebɣa Ṛebbi ad ɣ-ibarek, meɛna yebɣa ad ɣ-ibarek di mkul lḥaǧa, Ṛebbi yebɣa ad d-isers lbaraka-s ɣef tudert-nneɣ. Lbaraka-s ad tili fell-aneɣ mi ara nexdem lḥaǧa, Ṛebbi ad d-iger afus-is. Nenna-d lbaraka d awal, tikwal, d awal tettuɣal d lfeɛl, meɛna daɣen tikwal d lfeɛl nekkni ad nexdem, Ṛebbi ad d-iger afus-is. Amek i neqqar? Sebbeb, Ṛebbi ad k-iɛawen. Keččini ẓẓall, ssuter i Ṛebbi, truḥeḍ, Ṛebbi ad d-iger afus-is i wakken ad issemɣi, i wakken ad ibeddel, i wakken ad yexdem, axaṭer illa Keččini visible, ad txedmeḍ lḥaǧa, Ṛebbi qui est invisible, ad d-iger afus-is, ad ibeddel lecɣal. Yeqqar Isḥaq, yeẓẓa aseggas-nni di tmurt n Kenɛan, yewwi-d 100 iberdan, ayen akken yeẓẓa, Genèse 26, 12 à 24. Ẓran belli yeɣli-d uɣurar i tmurt n Kenɛan, après, yekker, Isḥaq, yenna-yas, "Ad ruḥeɣ." Akken yexdem baba, Abṛaham, ad ruḥeɣ ula nekkini ɣer Maṣer, axaṭer dinna llan waman, llant temẓin, llan, inṭeq-d Ṛebbi ɣur-s deg yiḍ di lemnam, yenna-as: "A Isḥaq, ur ttruḥu ara ɣer Maṣer, axaṭer dagi i bɣiɣ ad k-barkeɣ. Dagi i bɣiɣ ad k-d-fkeɣ." Acu yura après? Xas akken d aɣurab, yenna-k Isḥaq iẓẓa aseggas-nni, iwwi-d 100 iberdan n wayen akkenni i yeẓẓa. Armi Abimilek yuɣal yettwali-as, yeqqar: "Amek akkagi? D yiwen wakal i nesɛa, d yiwet zzerriɛa, d les engrais d yiwen, kul ddwawi d yiwen, ayen akk ixeddem i txeddmem, meɛna netta ittubarek, iwwi-d 100 iberdan n lɣella, nekkini ulac acu d-wwiɣ." Après acu s-yenna? Yenna-as: "Ay ad, kker, kker, ffeɣ akkin, ffeɣ akkin, axaṭer di tmurt-is i yella. Kker, ffeɣ akkin, axaṭer," yenna-as, "tu es trop puissant. Xaṭer tuɣaleḍ tǧehdeḍ mliḥ, tuɣaleḍ tettubarkeḍ mliḥ, ffeɣ-iyi akkin syagini." Ikmasa même yura belli irmed-as akk lebyur-nni yeɣza baba-s, lebyur-nni yeɣza Abṛaham. Cwal, ṣafi, lbaraka, lbaraka, nettwali-tt ma yella yiwen yettubarek, tettili même l'adversité. Akken kan ad twaliḍ ad taẓeḍ zdat, ad telḥuḍ zdat, cciṭan yekmez ad yesqiṭeɛ s yimdanen, s wuguren, s waṭas n lecɣal, tettili l'opposition, la malédiction, yettceggiɛ-d ddeɛwessu-ines, yettceggiɛ-d agad ara iremden lebyur. Nebɣa akken Ṛebbi ma d akken iburek-aneɣ, ilaq toujours ad s-nerr tamannagt-is. Yeqqar-as, yeqqar di Deutéronome, acḥal akkenni, 8, 17, 18, yeqqar: "Ḥader ass-nni mi ara k-ibarek Sidi Ṛebbi, ama ad tɣileḍ s ufus-ik i txedmeḍ. Tewwiḍ. Axaṭer keččini txedmeḍ, meɛna netta iburek. Keččini teẓẓiḍ, netta issemɣi-d. Keččini txedmeḍ, netta iceggeɛ-d." Yeqqar, ass-nni ma tettubarkeḍ, balak am ur s-tettarraḍ ara tamanegt. Balak ad tɣileḍ d keččini i d-iwwin s ufus-ik. Garde-toi de dire en ton cœur: ma force et la puissance de ma main m'ont acquis ces richesses. Souviens-toi de l'Éternel ton Dieu, car c'est lui qui te donnera de la force pour les acquérir afin de confirmer, comme il le fait aujourd'hui, son alliance qu'il a jurée à tes pères. Steɛṛef belli d Ṛebbi i k-d-ifkan. Llan wid yeqqaren, acu akka i d-ifka Ṛebbi akka, d nekk i yekkren ɣef 5 n ṣṣbeḥ, d nekk i iṛuḥen ar tbaɣ, akk tura ad qqimeɣ ɣer ṭṭabla, ad s-iniɣ ṣaḥit a Ṛebbi. Ma teqqimeḍ ad teččeḍ, ini-as ṣaḥit a Ṛebbi. Ma tkesbeḍ lḥaǧa, ini-as ṣaḥit a Ṛebbi. D Ṛebbi i k-d-ifkan tazmert, i k-d-ifkan ṣṣeḥḥa, i k-d-ifkan tudert, i k-d-ifkan lbaraka, i k-d-ifkan kullec. Ṛebbi yefka-yak-d, keččini tkesbeḍ. Ḥmed Sidi Ṛebbi ɣef wayen, ur ttmuqul ara wiyaḍ acu sɛan, i wakken ad tenviḍ, neɣ ad tjaluziḍ, neɣ ad tasmeḍ, neɣ muqel wayen i k-d-ifka Ṛebbi, ḥmed Ṛebbi fell-as. Sidi Ṛebbi ṣaḥit. Ṣaḥit a Sidi Ṛebbi. Keččini tu es un acteur visible, mais netta il est invisible. Nettwali kan lecɣal-is, nettwali kan afus-is. Teẓram belli nehder ɣef lbaraka d abernus. Di tebrat n Colossiens. Tabrat n Colossiens, normalement, neɣ akked Éphésiens, yeqqar-d: kkset abernus-nni aqdim, lset Yasuɛ Lmasiḥ. Revêtez-vous de Christ comme un manteau. Lset Yasuɛ Lmasiḥ am ubernus. Kkset aqdim-nni, kkset amdan-nni aqdim, lset Yasuɛ Lmasiḥ, lset ajdid. Sutret lbaraka si Sidi Ṛebbi, sers-iyi-d abernus n lbaraka.